Biyag ti tao. Naimbag man na nakapasyar ka, ipagmiday. Wan bayaw, umay kayo umat kumustaan. Saan nagaputan na tayon day di kapsat ko nga asawam kat jakmatan umay ditoy. Agyaman kami, ipagmiday. Kat nibayaw kardungay, saan mo muta kadwa? Ay, nagbati, tada si kaswan na bayaw. Kasta ka day. Wan bayaw, kat kumusta nga ti panagtalon mo? Mayat mo, ipag. Sa anak-anak kasikan krap ita. Tabi masit ti danaw. Ah, kastaya. Sige, kukwayon tinaapit yung nga irik, bayaw. Ha? Katay bingay yung ay, ipag. Baybay ang pailaan tane, basit mo tinaapit yung ita. Intun maminsanan. Kababainin kin ka, ipag. Saan mo lang arunan na papaabangan ti talon mo at taltalunan may? Di ka pa'y makibingay iti maapay. Ay, kababain, ipag. Saan na problema day ta, bayaw? Tane, umad adun san dagiti pakpakanam. Ay, un nga raw. Talaw na kiti apokok ka ni kakay. Ayan nga minta asawan ni kakay aya, bayaw. Awan, nagsina da. Tadrag adik mo di asawa na. Irresponsablay. Ay, kaasimot nga ro dagiti ubing no kasta, bayaw. Un nga raw. Awan mo trabaho ti anak ko. Iso anuan niya ti adda. Iso nati yan anay may nukwa. Pasaray ang sakit pa ti nauding anak na. Kanayon ti padoktor na. Kastaya. Ano kayat ni Medi di sumurutan kanyak, tatangda na kay balay, tawanan tay katulong me. Ha? Ay kit mayat ay ipag. Basit pa'y matay na uding anak na. Ang mga nusapulan ti apok ti inana. Ay sana problema day ta, bayaw. Di ikuyog na ti anak na, tapno maawawir na latta. Kakay. Agsingsingput kay di balay daan ti mamiday, ah? Unay kayo matan, tatang. Kasla nagturpe akmat la unay nga anak yun, iti kasta pa nagsasauyo. Kasla nagdakasak nga anak. Kay awan kastay palagipan ka, anak ko. Naasyan ni Antim Amiday kadatayaw. Iso akayat nakaatulungan. No talaga akayat na ti tumulong, sana masapula pagtrabahon nak, tatang. Ang damat kasukat ti tulong na. Nay, kanya nga rin ti kayat mo ngay. Agnamnam ay latan. Ay sos, maditi kasta ka panunuta, anak ko. Tatang, Ala, isaganam kidin, nagiti arwatan niyaw, iti inaudi nga anak mo. Urayan na kayo ni Antim Amiday. Kardo, lakay, ingkuyog kunto'y ka anak ka, tapno adakad kadwata dito'y balay. Kadwa na ti anak na, takaasimat no panawan na. Ay kat nasaya at Nasaya at mo'y tapno adakad kadwata dito'y balay. Bakit? Welcome kayo dito'y balay, kakay. Agyaman nak, uncle, auntie. Sige, umay kakakay ta isurok tagbalin asiledyo iti yawid munton dagiti abadbado. Kan dagiti daddo mga appliances. Yawid munton kakay. Tane, san mo't lamaw usar? Uwan, auntie. Kanta may sa sofa, alaam ton. Napintas pa'y daychay. Nalagda. Wen, auntie. Ni uncle mo na kardo ti mangitulod ka dagitoy. Usaran na tay tra kapag bunag. O sige, auntie. Nay, nagadumod dagiti insang petyaw, anak ka. Wen, tatang. Dagitay man basura da, auntie, dagita. Basura nga? Nay, nakapimpintas. Basura, kunam. Jay sopa, nay, nagpintas mait. Kantay dakil atibay. Madlaw abarupay. Dagitay nga rod nagsukatan da, ante. Sa damot lagi padawat nawan pang usarandan. Kahit alangan nga iti dagiti usarinda. Amoyo, tatang. Bilibak ka niya, Uncle Cardong. Nagsingpag. Wine, agpadada na singpay kin ni Antim Amiday.
Iso na lang tawan anak da. Wen nga rod. Nagswerte ni Auntie Medi. Takas ka ni Uncle Cardo tinakiasawaan na. Itimplaan pa ni Uncle iti kape. Kasta ka dahi anak ka. Wen. An-anduran sama ni Auntie ni Uncle. Saan agaputan na singpit ti asawa a lalaki akit? Under ti asawa a babae, anak kaw. Iso di mo sasawun ti kasta. Ta saan mo't nga ingrata ni Antim Amiday. Basta timakunak. Nasingpot ni Uncle Cardo. Nagswerte at talaga ni Auntie Medi. Kakay, tangay awan anak mi kan ni Antem. Sika na ti ibilang mi nga anak mi. Ha? Ay kat. Pagyamanak ano kasta, Uncle? Wan, kakay. No kayat mo, pagadalan na ka pa iti oray, vocational lang. Damag ko na isem ka kano nga agdait-dait. Idi-data, Uncle. Ngam saan itan? Anya nga ron ti kayat mo a kurso, kakay. Kayat mo ti agadal iti kolehiyo? Kayat ko Uncle. Sige. Kasaritam to ni Antem. Tapag-enrollan na kan, inton pa nagsasarag. Wan, Uncle. Kat, nagsarita kayon kan ni kakay, bakit? Wan, Cardo. Aginrolan inton umay alawas. Naimbag man, takayat naman ang tag-eskwela. Wan masapol a panunutan na ti masakbayan to dagiti talong anak na. Wen nga raw, para ka nagiti anak na, ti panagturpos nanto. Wan, tane, kasjay mo't nga ro da pinanawan ti live-in partner na. Kasi damat, iso a masapol a tulungan ta ida, lakay. Sumanangit ka mat ngawbing! Ay nakakay, anya tararamidam di ta anak mo. Kasano, makapasuron? Grabe ti kinalampay na. Ay nakakay, sana kasta ti pamayam. Ay wama. Alapok, umay kanwan. Mapantay di kusina. Ado ti makan ichay. Anya ti kayat mo akanan. Makapasuron di tang ubing. Nagtangken ti ulo na. Di na mo ti maanawa. Imalan sa iti ugali ti amana. Sumrag ka ni ti klase, kakay? Wan, Uncle. Nakaturog ti anak ko iti siladmi. Sige. Da kami ti makamukin ko na. Sana bale, tawan lakad ko ita. Matulungag na Antem ang mga awer iti anak mo. Agyaman na, Uncle. O sige, mapanakon. Sige, kakay. Ay, nagbaliw mo ti panagkawkawis ni kakay. Ididamo na ti imay dito'y balay. Simple lang ti panagbadbado na. Ngamita, sosyal mo tayo. Naka-shoulder bag, naka-high heels, kung nagpuskol ti make-up na. Naka-sunglasses pa yan. Ay, nagbaliwan ni kakay. Cardo, ada ka numot field trip da kakay. Ha? Kasta iya? Ada bayadan da, katamangan ka nunupat, wano 5 aldaw ti kaawan na. Kat ikami ti kwarta na anusan ta tulungan ti kaanakam. Tapno makaturpos. Kat saan to nga agbalin nakakaasi dagiti anak na. Wan naimbaglakit tinatakaskan ka tinagbalin nga asawa klakay. Diyak ipaidam ti adda kanyak, Medi. No adda may tulong ko, tumulong ak. Malaksid no talaga nga awan. Tapasin siya, bakit? Cardo, Basta tarimaanan na tag-eskwela. Tapno makaturpos. Talaga bilibak iti kinalaing mo nga agartista, kakay. Napamatim daan ti, kan angkal mo nga giseskwela ka. siyempre Sakpay ti kunam. Pagan anok kumamatagis ki eskwela dita. Kat bakbakitan akon. Ay, mapagbiddutan daktupay la a parent nagiti estudyante. Jet, agfiesta taman nga ro din Tadamanan na dawat mo akwartam. Of course, Joey. May salakid daw ko kadanti kan uncle ko. Mang tedda adagos. Talaga gayam abak ng ti pamilyayo Ado nga min tinegosyo da. Iso nga ado ti pagtaudan ti kwartada, Joey. Sige, ipapasta nga ro tagpasyar, kakay.
Isunan apok maturugan wan. Nan, sublatan ka mangisala ka ni baby, bakit? Saan ang lakay? Maturugan da ito eh. Inkidam nan, Midi. Wan, maturugan da ito eh. Aday ta. Naiturog na ang lakay. Ay, talaga gaya masapulin na ti inana, bakit? Ay, awan nga rod. Saan kami na nairwam amay sinsina iti inana? Mala, ipaidam nga ruday, tamaturog tamutan. Madamdam mabasit. Uraya ka marnakan. Tamangan numalukag. Katagsangit tumanan. Pangusaram iti kwarta, kakay. Pagbayad ko iti pagadalan, Uncle. Di mo't binayadam amin na tuition fee? Kwa. Adupay mat nga rod dagiti babayadan mi, Uncle. Anya? Isu apasensya kayon. Sana bale. Tainton makaturpusak. Agsubali takto kada kayo kan ni auntie. Anya? Awan mat ngamin ni auntie. Isu ada kayon ati pagdawatak, Uncle. Ha? Rayon tan ni antim. Taiso ti pangibagami ti kwarta. Saan na balay tanalpas mo't ten ti klase? Kwa. Rumwara kumamit la adagos ta. Adda ngamin pangrabi a klasek, Uncle. Anya? Ada ka ni antim ti kwarta, kakay. Apay ngamin nga ipaigam yung amin na kwartayo ko ni auntie, Uncle. Ha? Sige nga rod. Uraya ko ni auntie. Kay? Inik kami ti kwarta ni kakay? Mede? Saan? Sa bali tinadlaw ko kan kuana. Kanayunan na matan ti dumawat iti kwarta. Kat nabayadan na ti tuition fee-nan. Day tangarod kahit. Makadlawak mo tan iti kaanakam, Mede. Kahit, anyat ko na edi saan mo nga inik ka ni ti kwarta? Awan nakamisuot kan madlaw ng agdabog. Day tapay ti mani anadlaw ko ken kuana. Kasla mapukpukaw mo tan ti respeto na kadata. Kasla naturay mo tan dito'y balay. Sana mabalinti kasta nga raramidan na. Bayam tabagbagak to. Ken inkantuman suknalan iti pagadalan da. Kumusta ti sitwasyon iti pagadalan da, Mede? Hello, bakit? Apay? Cardo, adda kita diti pagadalan. Inulbudan na tati ka nakak. Saan kaya man nag-enroll ni kakay? Anya? Linoko na ta ni kakay, Cardo. Anya? Auntie, Uncle, pakawanandak ko man o nagulbudak kada kayo. Sorry. Pinagtaltal kanda ka. Amin na kidawam, impaimikin ka. Tapno makaadal ka laang. Ngam kastoy lagayam ti isubad mo. Nangipanam ka dagiti ni intad mi akwartakan ka, kakay. Ikwa, ginastos mi itinobiyok, auntie. Sorry. Anya? Nakulapan lang ti panunot ko. Ngam, naikandak pa iti may sagundaway. Panagnagak ti panagbaliw ko. Sana na maulit ti napasamak, auntie. Uncle. Ay, Lading itak. Ngam panagkunak. Narigata na may subliti sigod na panagtalagmikan kakakay. wan kakay. Ngam tapno di mo mutkun ko na. Agtalinaid kalata dito'y balay. Ikanda ka pa iti maysa agundaway. Tumulong kalata iti trabaho dito'y. Tapno at pangalam iti igatang mo iti gatas ti anak mo. Wan kakay. Ngam sanda ka na pagadalan. Ta sinayang mo ti oportunidad. Kahit napakawanda ka, kakay. Wan nasingpet da no kung naktumad ngamin kan ka, Joey. Naimbag man ta sa andak a pinapanaw. Saan? Kaanakandak, papanawon dakit din. Agtali na udak ka no latay di balay da. Mayat nga rod no kasta, kakay. Awan anak danti kan uncle ko. Iso asigurado. Syakto ti pangipatawidan da iti balay da. Kan kadagiti da dumapay asa ni Kwada.
Ayos nga rod no kasta. Ang kaano da nga ta amatay? Tsaklam mo Ngam na piksada pa imot. Mabayag pa amatay dagi chay. Tawan mo't sakit da. Mayat ko man no maisapat ipapatay da. Tapno mabukudan tanti kinabaknang da. Wen nga rod. Ngam, kasanungay. Kat nakasalsalon at damot, Joey. Dumngag ka, kakay. Adda ibagakin ka. Kit planuan ta na imbag da ito eh. Awan ka di pa'y ni kakay. Bakit? Awan pa'y nga rod. Naimbag ata si Mardangan ngagsangsangit ti anak na. Naiturog nan. Kaasimot ti anak na pampanawan na. Pasaray kabilan na pa'y nudaduma. Ay, awan nga rod di nan maulit ti mangkabili ti anak na. Tasyak ti makalaban na. Ay, adda ati tiyod ti ka anak majak magustuhan, Medi. Awan nga rod Adda turturay na. Ipagpagapok lang amin iti day di ina nakabagis ko. Iso nga wawataklatan. Kan masyanak ngamin kadagiti anak na. Naasi takin kwa na. Ngam kaslagon gundawayan na tamutin. Ala, bayam ta kasaritak tumanan di ka anakak. Sigurado ka iti day nga ibagpagam, Joey? Uwin kakay. Tapno mabukudan tanti kinabaknang da. Ay ayaten nak, wen no saan? Ay ayatan ka, syempre. No kasta nga rod. Agtungpal ka iti kayat ko. Planuan tanti amin. Inton rabi, di mo isira tigay. Kasta mo tintiri daw yo. At datang danak amang sirik kadakwada. Sige, makaamu ka nga ron, Joey. Sige, agawid kan. Tapnusan nga agatap daan ti kan angkal mo kan ka. Itulod na nga rodan tadamot motorsiklom. Sige, mapantan, kakay. Jay helmet na ngay. Saan ang helmet? Awan pulis ita. Joey, nagpartak kang agbataray. Di ka unay, nagadutilugan. Basta kumpit ka na yung bag. Nalay nga driver tayo ito eh. Hala, di ka overtake. Nagaduti masabat na aluga. At alugan! Hiram sa Diyos. Awad, ti anak ko. Ibati na kami kadagiti apo ko. Uwin nga rod. Natayday ti kadwa na nakamotorsiklo. Apaya na pasamak iti anak ko ti kastoy. Kasadon dagiti anak na. Aglonan tayon tinapasamakan ko bayaw. Ni Apo Diyos laang ti makaammo. No apay napasamakan ko ti kasyay. Sapay la ko mata mapakawan ti Apo. Kat awatan na iti pagarian na. Kat di ka madanagaan bayaw. Ituloy may timang tulong kadagiti anak day di kakay. Aginggat kabailan mi. Agiyaman na ka talaga kada kayo. Nagsaya at ipanagpuspuso yaw. Biyag ti tao. Dona, napagnumuan mi kadagiti kakabsat mo. Asika ti pagtuluyan mi nga agadal iti kolehiyo, anak ko. Ha? Agpayso nanang? Wen, iso asaya atom ti ag-eskwela, anak ko. Tapno makaturpos ka iti kolehiyo. Uwan nanang, promise. Agyaman ka kadagiti kakabsat mao, ta iso dati nagpabigay. Kaya't ko kumamit tagtuloy nga agadal, nga marigatan dana ng kantatang, tamakitaltalon dalaang. Oresyak, kaya't kumitag tuloy nga ag-eskwela, ang amawan mabalin ko. May salahan ka no kada tayo ti kabalan dana ng kantatang apagadalan. Wando na, napagnumuan mi asikalaangan tagtuloy nga agadal, ta sikati kalaingan kada tayo nga kakabsat. Sikati kanayon nga agtap iti pagadalan. Agyaman na kiti pa nagtalukyo kanyak. Kat ikarit nga agadala ka na yung bag. Ipasigurado ka da kayo ang makalpasak iti panagadal ko. Kat da kayon to ti pangisagutak iti baligi.
Anya ti planong ita manong Ben. Mapanang iti syudad, ngayon ti gayam ko. Agpaayak a helper na, Elsa. Sika nga Kaya't ko kumamit tag trabaho iti syudad. Ng pampanunutak dananang kantatang. Awan kadwada dito'y balay. Iso a pampanunutak lang ang tagla ko iti barbecue dito'y sangwanan ti balay. Mayat na panunot mo ha. Dalan iti sango ti balay tayo. Iso asiguradong adu ti gumatang. Ang pangalamo iti pagpuuna mading ko. Lukatakton aja alkansyak manong. Ay na, masakit man ang tisakak bakit. Ay na, limtag man na yun. Ay, nasubraman nga minang tinangan iti maiparit iti kalman iti kasaran. Amom abawal kan ka, ngam pinalaluan mo. Uwin nga raod. Naimasak ngamin tinagsida. Ita lang amin na makasida akit tekas jay. Ala, siya kun ti mapanagsibog kadag iti mulat anatang no di mo kabailan ti magna. Ay, nasakit. No magnaak bakit. Ay, ano sampay lang araw na. Wen lakay, ay abak pay laeng ni Elsa takadwaan nak nga agsibog. Uray ta saan anaglako iti barbecue ita. Agawid kayo nanang talupas kung ti agsibog. Ado pa iti sibuga manak ko. Tulungan kan tapno malpas adagos. Saanen? Kabailak day to'y. Ingkay kitaan ni tatang, taamangan no mabisinan. Ingkay ilutuan iti kanan na. Sige nga Rod, anak ko. Hello, anak ko. Kumusta ka ditan? Nasayat mo't nanang. Aywan, isungay mawagak, tanagpaw itak iti kwarta. Mapantuirwaro ni Elsa, tagumatang kayo ti kasapulan nyo, di tabalay. Apay, nagsweldo kan aya anak ko. Pwede nanang, Agurnong ka iti kwartam. Di mo ipawit amin ti sweldom. Taad dapay mo't kwartami nga uray kaskasanaw. basta alaan nyo, tanyaman nga ipawit ko. Isupay apang nayon nyo iti pagadal ni Donna. Aywan, kumusta ni Donna? Kasjay nasaya at mati panagadal na. Ala nanang, bagbagan nyo akanayon ha. Tapno makalpas iti panagadal na. Ay, sige, tagrupot kami nanang. Agitulod kami man iti sabsabong iji Manila. Bye! Sige anak ko, bye. Oh, at iti allowance mo doon na. Agyaman nak nanang. Aywan, bayada kon di balance ko iti pagadalan. Siyak lang aminan ti saan ang nakabayad. Apay numakisarita ka payla ang anak ko, tainutam abayadan. Kababain, may mayat no bayadak aminan. No damot la pagbayad ko di tayag yun, taparehas matlaang. Paggatang mi kumay ti abuno, di ituldulin ko akwarta anak ko. Damanang kan manong ngay, awan ka di kwartada. Di damang mangtod ka da kayo aya. Mangmangtad damot kiti, anak ko. Yagyo nga rodan ti pagbayad ko nanang, tapno malpasan. Sige, mabiit laeng arod, anak ko. Nanang, tatang, mga sawa kon. Apay, awanan plano mga agiskwela, anak ko. Kaya't ko tagtuloy nga ag-eskwela. Nga masikog mo tan Genoviak. Tada ka din ornong mau nga ramatan nyo nga kasara anak kao. Adamat ang tatang. Uray, simple la akasar, ti angayan tayo. Doon na ating. Pasensya ka, no jak pala makatulong amang tititution mo. Dandani nga minan aganak ti asawak. Okay lang manong, mawatak. Awan problema iti dayta. Hindi pa ila Elsa ti tumulong kadananang kantatang. Naimbag tulo na makapas ngayon ni ipag mo. Makatulong ak tumanan kada kayo, ading ko. Wen manong, sana bali. Makatawan lang ang tiurayan. Agturpusa kun iti kolehiyo. Nanang, tatang, agpakada kayo. Tay nakagtrabaho iti syudad. Adda pagtrabawak ijay. Ay, trabaho mo nga ija anak kao. Waitress iti may sa restaurant, tatang. Aganad ka ijay anak ko, di ka agliway nga kararag. Ni Apo ti mang tarapay kan ka ijay.
Agyaman ak nanang. Ay, nakapsot mat nga minti kita iti panaglako iti barbecue dito eh. May mayat iti papanak. Tamayat ka no ti sweldo kung natigayim ko. Saan mo ang problema hindi pag-aabang mo dito syudad? Tag-stay in tayo kada boss. Nasaya at nga rod no kasta, Gigi. Sana narigat trabaho dito ay. Tilang pakabanugan tayo no weekends. Tanagad ado ti tao. No weekdays ay na relax. Kasta ka different. When? Iso apat siya ka saan ka ma-pressure kan ma-stress iti trabaho. Ay, girl! Talaga ka di ka nagtuloy ang nag-eskwela? Saanan, friend? Ay, napahingay. Awanan balak mo amang ituloy manan? Saanan, friend? Taawan pagadal ko. Kanisa na bali. Taumadanin ti panagturpos di burida kakapsat ni. Okay lang kada kami kinimanong ko. Nga uray saan kami ang makalpas iti kolehiyo. Basta makalpas di kapsat mi. Pakaragsakan min dayta. At least, adamay saan nakaadal kada kami, Gigi. Nanang, tatang, intun bigatan ti graduation ko. Ay na, kamaudyanan na. Makaturpos ka matlaang anak ko. Agyaman kami, ta sinaysaya at mo tinag-eskwela. Utang ko ti amin kada kayo, nanang. Tatang. Ay, maragsakan kami anak ka. Kahit sapay lako ba, nagtultuloy yan ti pananggunod mo kadag iti arapaap mo iti biyag. Inakagtrabaho, nanang, tatang. Panawan kayon diti balay. Sige, aganad ka anak ko. Wan, nanang. O sige, mapanakon. Kasla ka ano laang idi agad adal pa iti anak ta, lakay. Ita, may sa profesional. Napintasan ti trabaho na dito'y lugar tayo. Ganon, bakit? Apay anak karupangat ka, lakay. Simrumadan ti sakak. Limtag ngamin manay na. Ay na nagsakit pa ti sikat ko. Ay, agin anak ka pa'y lang. Di ka pa'y lamapan ijay talo. Wan, ay ka ba ilang timag na. Pasarayag sakit pa iti tiyan ko no daduma. Anya, ay kat mapantag pa check up Narigat no mabaybay anday ta. Ada kwartaya. At dapay mataidol-dulin ko ang naglakwan ta itinatan. Ala, agrobot ka, taintaag pa check up. Imayak, taumayak ko maumutang iti kwarta mading ko. Sikatin na panunot kong asitgan. Tas asidig dito papanak. Tagpada nga ada dito syudad. Katun manuti ka sa pula manong. Apag iso, nagsweldo kami idi kalman. 3,000 man ading ko. Tapag pa doktor ni bagat ko. Kanayon ti pa nagsakit di asawak. Ay, kaasimat ni Ipag. Ala, itad ko ti bulbulo da manong. Diyak pa'y may ikanan dananang kantatang iti kwartada. Takas to'y mutin ti mapaspasamak iti asawak. Ala, saan abale taad da ni Donna ijay. Patsik adi na baybay ang dagiti dadakkel tayo. Tikit di asawam ti panunuta manong. Agyaman ak Elsa. Sapay ko matagimbagan. Tapno makabayad ak kadagiti utang ko kan ka, ading ko. Ay na, saan aday ta ti panunutam? Tikit di pa nang paagas mo iji asawam manong. At nakita da abataw iti apro ti amayo anak ko. Kat masapol ka no ama opera. Anya, kat mano-kano nga iti magastos iti operasyon, nanang. Ay, medyo dakkel nga road anak ko. At damat kit di tayo idul-dulin ko, ngam kurang da ijay. Kasano nga tan? Sapay adda ko magatangag. Ha? Damanong ben kan manang Elsa ngay. Inawagan yon. Saan pa anak? Ay, awagan nyo ida at amang tadamot iti kwartada. Masapol a pagtitinulungan mi atalo ti magastos. Saan matla siyak ti anak yo? Anak yo mat ida. Isa masapol nga agtitinulong kami. Saan lamay may sa gastos, nanang? Hello, nanang. Pasensya kay pailang ha. Tawan may pauit ko a kwarta. Tamasakit ti asawak.
Okay lang, anak ko. Maawatak. Ala, sapay ko mga rod, tagimbagan ka asawam. Wan nga rod, nanang. Ado pa yung ti utang ko kan Elsa. Angam, awagan nyo na ta. Barang adama itid na. Friend, agpabulod ka man pa iti kwartan. Ay, ala! Sa nga ribo lang ti kwartak dito, ay. Adda nga min binayadak idi kalman. Angam, ala Ala mo tayo nabat-bati a kwartak, Ni, anya ngayon ti allowance mo, no itad mo dayta. Ay na, siyak ti bahala. Nalaka lang a discard yan dayta. Angam, mapay. Kasla ka nayon kamutan a maawanan iti kwarta, friend. Pangit-ipanam iti sweldom. Ut-utangan ni manong ko, friend. Tagpapaagas di asawa na. Kan masapol ang maopera ti amami. Iso ang kasapulan mi ti kwarta. Anya! Ay, sus! Sapay na ira ng awan takwar ko. Angam, apay no kasaritam ni boss, ta bumalik ka. Kuyugan nakman nga rod, friend. Manutim pawit ni Manang, nanang. 3,000 pesos lakan o tinadiskitar na anak ko. Hinutang ka nung amin ni Manong mo, jay sweldo na. Anya? Ay, grabe mo ti kinaimot na gidya kakabsat ko. Sana gaputada na talga na trabaho ka kat ipabaklay damot amin kanya kung ti responsibilidad. Tumulong da kumamot Gaputa siyak ti kabalayo. Siyak mat amin ang tinamnamahan damang ipaiti kasapulan nyo kani tatang. Madimat Saan mat nga idag na nayon kat single Kasanon, no makiasawa ak tumatan. Kat adan to nanak ko. Siyak pala ka di tinamnaman nyo amang ipaiti amin na kasapulan nyo. Aw-awatam latta kumaan, dagiti kakabsat mo. Tabasit lang amin ti swelduda. Kan pasensya ka matan. Tasaan mi mat anagayatan ti panagsakit ti amam, anak ko. Nimot ngamin tatang. Ure ang muda bawal kadakwada kanandalata. Kita anda kumamot anda gitikan kananda tane. Narigat tagsapuli ti kwarta. Sana mapidpido ti kwarta. Oray saanan bakit? Di ako nagpa-opera. Anya asahan numabaybay ang data, mas delikado. Kababain ka ni Dona. Mapasubo nga gastos. Awan kwarta tangaramatan ta. Imbag anamot nga grubwat ta itay saan aya. Kasjay ti panagsasauna. Aw-aw atemun lakay. Anya nga ay nakarubat kayon. Intayon. Wala agrubwat kan. Tapnusan nga agungot ya anak ta. Daras lakay. Hello, Donna. Kumusta ni tatang? Agawid ka man Manang. Tamay mo man kita ang dananang kan tatang. Ada trabaho. Diyak makalangan iti trabaho. Ay, adang magtrabaho ka ading ko. Ay na. Panawa mo day tatrabaho. Tanagbasit tumatlat sweldom. Ha? Umay mo kit di bantayan dananang kan tatang. Anya matikastan. Siya kaminan. Siya lang aro tagas-gastusan. Siya pala ti mga sikaso kadakwada. Saan kumamatakas na ti style yu Iasa yu matamin kanyakon. Makitinulong kayo matamanang. Ala, bayam. Agpakadaak iti boss ko, Donna. Nagbaliwan ti ugali di kabsat tamanong. Ngimaton ti purwana. Nagsakitan ti panagsasauna. Nadlaw ko matday ta, Elsa. Imawag matla kanyak. Agkakasakit agiting bagbagana. Anyan. Saan matakas di idi ni Donna? Nagbaliw matan. Kasla saan nga iso tay kabsat ta idi anak makin nakasingsingpat. Nagbaliw idi nakaadalan. Itatan na opera kayon, tatang. Kitaan nyo mat ngamin dagitikan kanan nyo Kan ko na ti doktor at anggadan nyo anaimbag ti sugat yo. Tapno sana mabriat ti dait na. Sana natangkan ti ulo yo, ta sana da kayo tagas-gastos iti panagpagas yo. Uway, nanakaw. Sana gaputa di adalak. Nga da natalga da trabaho, kat namnamaan nyo matan ti sweldo kapag paagas yo. Sana may sa anak yo. Talo kami. Iso asaan ko malasyak ti pagdawatan nyo iti kwarta. Nang runay tatadan nobyok. Makiasawa ako ni ti mabit. Ala, husto day tan Donna. Di mon pagsawan ni tatang.
Ta saan na nagayatan ti panagsakit na. Saan ka pagsasawan, manang? Ibagbagak laeng. Ala, mapan kan iti trabahom. Ta siya kun ti makaamo kada nanang kan tatang. Ni, apay nga gim impake ka doon Papanam, Agdan na kami ni tinobyok, manang. anya, pagdanaan nyo ngay. Agabang kami ili. May mayat no madayuak. Tapno mayadayuak iti responsibilidad nga impaako yu kanyak. Anya, apay, di kay pay agkasar iti nobyom, sakbay nga agden na kayo. Di man pakibiyangan ti may papanit tinobyok, tabiyag ko da ito, manang. Anyan, talaga asabalin ti ugali ti kapsat mi. Manipod na addaan ni iti trabaho. Nagbaliw matan ti ugali na. Anya, agabrod ka ko nam, Elsa. Wan tatang, tadamang tulong kanya kagayem ko. Iso ti makaamo iti amin ang magastos. Sayang day no paluspusak. Day ti laang ti amok awagas, tapno makatulong nga kada kayo. Awan na ilupas ko a kurso. Iso nga agabrudak laangan, tatang. Ay kat nasaya at ano agabrod kan, manang. Tapno makatulong kamat kanyak. Wandona, takababain mat ngagpaysukan ka. Maibusan piman ti kwartam. Gapo kada tatang kananang. Iso apasan siya kalakuman, ha? Sapay ka na yun ang maulaw ni nanang. Tsak amuan niya mo ti sakit na. Ay, gastos manen. Ala, di ka madanagan. Syakton ti mangipa-check up kininanang. Kat di ka madanagan. Tadi kam agdawat iti kwartam apag pa-check up na. Siyak ti makaamo nga agdiskitar, Donna. Hello, Manong. Di mo't nalaing kan nga agmaneho. Well, Elsa, siya ti mangiman maneho, iti may sa attractibus me. Kayat mo ti umay dito abroad. Tulungan ka, Manong. Driver ti applyam dito Dakkel ti sweldo. Ha? Eh, kito na. Alaman nga ron atin ko. Kayat ko Hello, anak ka. Kumusta kayo ni tikabsat mo dita abroad? Nasayahat kami dito, tatang. Kanayon kami nga agkita. Nagsweldo kami. Iso nga agpaw-it kami manan iti kwartayo kininanang. Agyaman ka may, anak ka. Wen gayam, napagnungwan mi kini Manong Ben amang tangdan kami iti babaunin nyo di tabalay. Anya, apay masapol pa ilang aya. Wen tatang, tapno adakad kadwayo kininanang. Ken tapno addagluto iti kaninyo. Kas kada mangilaba iti murangyo. Kabaylan mi pa ilang aramiden dagita. Isupa iti panangdan nyo iti katulong. Basta manangdan kami, addan natulag ko nga umay di tabalay, tatang. Ha! Papanamlam. Kasangsangpot mo lang ang pumanaw ka manen. Ako, nalipat ti may sa cellphone ko di palay. Inaksugyan daw na. Anya? Sige, sir! Tiliwan nyo dagit abalang kantes! Well, ma'am. Oh, Glory! Apay nga dakad mo mapulis! Di ko na! Yak matuntun to'y umok yu iti babae! Agpulo kayo itan! Ha! Nakaawang ka, Madonna. Kumusta? Naimbagman ta nakalagip ka nga imawag, ading ko? Wen manang. Bumulod ako iti kwartam. Nabayagan nga awan trabaho. Tapi naikat na ti asawa ti ex ko iti trabaho. Kat aging gaita. Marigata na nga agapla iti trabaho, manang. Ala, orayom ti ipawit ko ang kwarta, Donna. Angam no kayat mo, tulungan da ka nga agabrod. No awan ma-applyam at trabaho dita. Ha? O sige, kaya't ko, manang. Agyaman na kada kayo, manang Elsa. Manong Ben, tinulungan da ka makaumay dito abroad. Kasta ti kakabsat atin ko. Agtitinulong itirigat kang ginawa. Pakawanan da ko, ma. Gapoy ti ugalik iti kalabas. Naamiris kong tibidot ko. Agyaman nakta nakaamiris kan, ading ko.
Ala, pagadalam dagita na pasamakan ka. Amom ton tirumbang kan saan iti sumaruno. Ay na! Nagigida na nagbakasyon dagiti talungan naktabak ay. Wan nga road lakay. Ay na, kailiw da kayon nga anak me. Kailiw da kayo nanang, tatang. Kailiw da kayon. Oh, adto ti pasarabok kada kayo, nanang. Tatang, kan adto ti kwartayo, oh. Ay Ah, na, ay. kwartada gustiyaw awat mo anak ko. Kat kasang-sang patyo pa ilang. Pakawanan dak kumananang. Tatang, no pinakitaan kayo iti sana na saya at iti kalabas. Ipatpatag kayo at dadakkel ko. Saan da ka aginura, anak ko? Inaw-awat milatan, dagidi adyar mo kada kami. Taamo me amakamiris kan tumot lang. Patpat ganda ka mat, anak ko. Da kayo nga anak me. Patpat ganda kayo amin. Biyag, ti tao. Agawid tayo di lugar ni Hani. Tayam amo kay ti kakaisunang anak ko. Sige, honey. Kayat ko. Kat kasano ti anak ko. Ikuyog ta ka di. Una, tapno kita damat iti anak ko. Anak, isunin na naman Janet. Tagbalit na may kadwa nga inam. Hani, isu ti bagbagakan ka nga anak ko. Ni Nathan. Agmano nana. Kasyan na ka ti Diyos, Barok. Iso mo ti anak ko. Ni Meryl. Nice meeting you, Meryl. Kastamat kan ka, Nathan. Manong ko na iti anak ko, Meryl. Ta inauna iti makatawan nga iti sika. Kasta ka di? Alan anak, ingkagida sa rin. Nabisinan kami ang nagbiyahe. Anak, plano mi ti agkalay sa akin ni Nana Janet. Okay kadikan ka, anak. Tatang, numay pa man iti pakaragsakan nyo, nga ramidan. Suportado ang kada kayo. Agyaman na karot, anak ko. Nakalpas ako niti panagadal ko. Tilangan pa nag-board exam ko ti sumarunong aramidag. Iswa ti bagi yung ti panunutin nyo. Agyaman nak, tamaawatan nak, anak ko. Naragsak ka ka di iti kadam diti lugar mi, Hani. Juan Miller, maawat nak ti anak mo. Kas may kadwa nga inana. Nasingpat ti anak ko. Maawatan nak na ijay. Naimbaglakit din, tagpadadaan na singpot iti anak ko, Miller. Wan nga ron, iswan alaing ti Diyos. Ngamin, amo na nga katunusan dagiti anak ta. Iso adata ti pinagtumpong na. Kablawan kayo tinaragsak pa nagkalay sayo, tatang, nanang. Naragsa ka pa nagkasaryo, nanang. Tatang. Agyaman kami anak ko. Agyaman na, Meryl, anak ko. Nathan Barok, man nakaawat kayo nga anak mi. Saan kayo ang nagbalin alapad iti panaginayat mi iti amayo? Nanang, hindi pa ilangan naawat ko ni tatang. Amo yun dayta, saan ka di? Ura siya, awan problema kanya. Tanuan niya ti pakaragsakan ti ama, suportado Saan ka di, tatang? Oh, thank you, anak ko. Talaga nakasingsingpet ka. Patpatgan ka unay, anak ko. Ipatpatag ka mat, tatang. Ikarimi iti inayo. Adin tumapunas ti pamatag mi kada kayong anak mi. Da kayo lata ti kapatgan iti biyag mi. Saan ka di, Hani? Wan, pudno timbaga ti amayo. Ay, tatang, ningarod na ng ti arakop niya. Da kayo ti rumbang nga ginarakop. Wala niya. Umay ka, patpatga nga asawa ka. At apay nabati nga urnong tahani. Pagrugyan talay jay. Aday bagbagati kabsat ko apakanan ni sentro.
Bakante ka, no? Kat no kayat mo, datanti mga bang iti dayjay. Kat mayat ano pa kanan, tamok matasaan la asyak tinalaing agluto. Uray si Camiller. Naimimas pa iti luto ka ngam si ka. Alawanan. Si Kamantibidan. Ang apay anabakan tiyanday di apakanan. Amangan mat no awan ti customer amangan ijay. Iso apim manaw ti sigod nga agab-abang ijay. Saan? Ado ka no ti mapanmangan ijay. Iso na lang tanagsakit ti sigod nga agab-abang. Kapampanaw na lang din namin sa nakalman. Ha? Kasta ka di? Ni ka timing nga rod ano kasta? Una, saan ka no pa anangin na ti abang, iso amayat. No maala taday di apakanan, talaga apara ka data. Kumusta ti panagripasom para iti board exam mo, anak ko? Medyo narigat. Angan patsak akabalak day jay tatang. Wan, ano sam? Tapno makapasa ka. Kaya't maipakat mo lang ti inadal mo. Ken buyo gamit ti kararag. Tapno ni Apon Diyos, ti mangtad ken ka iti sirib ken laing. Wan tatang, talaga adyak agliway nga agkararag iti Diyos. Sayang mo ti inadal ko, no jak maipasa di board exam. Nariknak, no kasano ti rigat yun ang pahadal kanyak, tatang. Di bun panunutan day ta. Tigit di pa nag-examin mo ti panunutom. Pagrebengak ti mang pahadalkan ka. Ta anak kaket nga ron. Nanang, nakastruk ko ni ti trabaho. Ha? Talaga anak ko? Ay na, nagsayaatan. Makatulong akmatan kada kayo, nanang. Tatang, good news! Adan trabaho ka. Ay, wow! Congratulations, anak ko! Agyaman anak tatang. Maipakat kung tinadal ko. Inakagtrabahon, tatang. Sige, aganad ka, Merel. Sumaruno kami tumat kanina nang mo arumar no madamdam, ah. Ang kuyog tan, Merel. Rumarak mo tan. Ay, nasasaya at pay. Ala, itulod mo pa yung umunan ni Merel, Nathan. Sakan tumapan agtrabaho, wan. Wan tatang, talaga ka sa tiraramidek. Ala, inta agura yan iti tricycle apagluganan ta, Merel. Tatang, inkamin. Mapan kamin, tatang. Sige, agandad kayo. God bless you, nako. Rabiin, ngamawan pa ila dagiti anak ta. Itaman la narabyan da. Wan nga rod. Malagip ko gayam. Di mo't agpada ti day of dagiti anak ta. Anyang aldaw itaya. Sabado. Huwag nga paiso. Awan mo trabaho da ita. Tagpada da iti aldaw aris di. Ay, nalipata ka ti aldawon. Napanan ngayon dagiti anak ta. Apay nga awan da pala. Panagkunap. Nasaysaya na ipudnutan ti amin kadananang kantatang. Mirel. Anya? Nga, sa anak pa yan nakasagana, Nathan. Mabuti nga. Awan ti rumbang apagbut ngam. Tanasing pat dagiti dadakkel ta. Nga, ti salusod. Paburda nga ta iti ipudnuta kadakwada. Awan amok nga mali. Wanulapad iti relasyon ta. Tasaan tamot nga agkabagyan. Iso apat check apaborda nanang mo kantatang ko. Ket sigurado ang maragsakan da no ipudnutan ti amin. Anya jay kunayo nga ipudno yo, Merel. Nathan? Tatang. Adan nagkinaawatan mi ka ni Merel. Anya? Anya? Agin inayat kami ka ni Nathan, nanang. Tatang. Kat, andan napasama kiti nagpautan mi. Tatang. Di magpampanunot. Kasla kay agkabsat. Kastakit din tinararamid yo. Tatang. Dakas ka din no nagkinaawatan kami ka ni Mere. Dakas para ka na kami iti inayo. Uy, di kay ka di marugit.
Agasawa kami iti ina Merel. Saita, agasawa kayo mo't iti anak ko. Jak kayat ter aramiden nyo. Di kay laagbain iti kastang aramidyo. Agsina kayo. Nanang, kasano Basta agsina kayo. Pumanutan dito'y nuday tate kasapulan. Tapno mayadayo kalaang kininitan. Di kay pumanaw, Janet. Kasano akmutan ngay no pumanaw kan. Sige, tatang. Nanang. Siyak lang ti pumanaw. Nathan, panawan na ka din. Sorry ha. Ngamjak mat kami ninamnama ay may parit gayam ti relasyon ta. Isong ako madayuak. Tapno awanan ti riribok. Ang sapulak iti trabaho, iti adayo a lugar. Nathan, kasano ako no panawan nakmatan. Kaya't ko ti makalipat. Isama pa na kiti sa bali a lugar. Tayo ti pagtrabaho ak nanang. Tatang, Saanen ang masapul nga umadayo ka. At ang trabaho dito yan ako. Unmat ngamin, Merel. Pimanawan ni Nathan. Sa ita, pumanaw ka mahit. aging ka nga ada kiti dayto abalay. Sana ka makalipat. Gapu iti sa mamarikrik-nak. Iso kayat ko ti umadayo. Tasapulak tigasat ko iti sa bali a lugar. Kumusta nga tan dagiti anak ta, lakay? Manipod pimanaw da. Saan dan anagaw awid apulos? Wala nga ron. Kailiw kunti anak ko. Kailiw kumatan jay anak ko. Sigun ka ni Nathan, makumihom ka no iti trabaho na iti lugar, anapanan na. Agpada da iti anak ko. Kastamat latimbaga na kanyak, idi mawag. Busy ka no iti trabaho na. Naibaglakit din ta nakailiw-liwag matlang na iti anak ta. Wen nga rod, kat sapay kumata maawatan data dagiti anak ta. Saan ko mga agsaksakit tinakam da kadata, lakay. Hello, anak ko. Hello, nanang. Agawid na kinton umay alawas. Ay kat nasaya at launay, anak ko. Sige, urayin mi ti panagawid mo, anak. Sige nga ron, nanang. Tada para midak. Bye. Bye, anak ko. Anya, masikog ka ko na, Meryl. Uwan, nanang. Pakawanan dak ko, ma. Nailaw anak iti lugar ang nagkapwak. Asino ti ama ti sikog mo? Kwa, intarayan na kun. Pimanaw apaman an amwan na masikugak. Anya, unay kamatan, anak ko. Nagtalakakan ka. Ti amok, nanakam kan nalaing ka. Ngam apaya kasta tinapasamakan ka. Apaya nagpaluko ka. Pakawanan dak ko, ma. Ikarik, bumawi akto apaman ang makapagpasngayak. Ala, husto day ta na panagsang-sangit mo. Aklo na mong tigas at anak mo. At data mo tamang tulong kan ko na. Uray awan amate sikug na. At data amang ipatag iti apo ko ta. Madilang amin tinakam ko. Nalaing ti anak ko. Nanakam abalasang. Ngamno apay ang nagpaluko. Apay asaan ang nagpampanunod. At dapay gundaway na amang ilintag iti nagbidutan na. Ubing pa'y ni Merel. Iso di ta mo ti mapasamak iti masungad nga aldaw. Bakit? Wan mat kiti. Gamsayang. Tadi daman lamay kasar ti anak ko. Agpas nga'y abalasang ni Meryl.
Ay, nagtaeran to'y apo ko ta, Janet. Un nga ron, maladaga pa'y lang, ngumadlawan anataer. Nathan, ti impanagan ko iti anak ko, nanang. Tatang, Nathan, nagaduanagan. Apay Nathan pa'y lang. Uwan mat nga, Merel. Ang mga no'y baga dagiti tawa po tot ni Nathan ti anak mo. Takas lain junior mon. basta kasta ti kayat ko. Naipanagan kong dayta iti anak ko. Hello, Tatang. Agawid ako ni ti mabiit. Anya, ay nasaya at no kasta. Agbakasyon ka? Nagikata ko ni ti trabaho ko dito eh. Isong agsubliak iti sigod at trabaho ko dito lugar tayo, Tatang. Anya, ala, adakan ka na ita. Ay, wan. Adamat ni Merel ditoy, naganaken. Intarayan ka no mo tinakasikubken ko na. Ha? Kasta ka di? Sige nga ro, Tatang. Agimpaki akpay. Agsarita tayo to dito balay. Apaman ang makaawid ha. Sige nga rod, anak. Bye! Ay, nagtaeran tayo apo ko yo, Tatang. Wan, anak ko. Iso na laeng ta pinanawan mo ti ama na. Pinagtalikodan na mo't ida iti inana. Ha? Ang amsa na bale. Ato tayo mo't amang ipatag iti anak ni Merel. Saan ka di, Nathan? Uwan, Tatang. Tulungan tayo ni Merel. Takaasimat. Nakasingsing pati anak mo, Miller. Manipot si Mangpet. Isuon ti kanayon amang ub-ub pa, kan mangpatpaturog iti anak ni Meril. Siyempre kasla kabsat nan ni Merel. Iso napatagmat ti ubing kan ko ana. Masyan ngamin ni Nathan iti anak ni Merel. Tana istorya ken ko na pinagtalikudan ti ama na ti ubing. Ay, naimbaglakit din tada kayo kininatan akadwak. Amang ipatag iti apo ko, Miller. Doa sino dagiti napatag kada kayo ka ni Merel. Napatagmatan kada kami iti anak ko, hani. Gapo tayo ayatan ka. Ay, ayatan ka mo't, Miller. Mala, intang rod agdigusan. Tama nga numaladaw tayo iti papananta. Tatang, jak sumbrang iti trabaho kita. Tao awerak ni baby. Sigurado ka? Uwan, Tatang. Nagpakada ako ni ti boss may. Nathan, ibagaman ti agpaiso. Kasta unay ngamin ti panang tulong mo ka ni Merel. Abay, ada ka di man rin nagkinaawatan nyo, adwa. Ha? Ne, awan mo, Tatang. Nabayagan na nagsina kami. Ken linipat minday di arik namin iti tunggal maysa. Nasayat no kasta. Naalas kami nakita anak ko. Uray saan kayo ngagkabagyan ka ni Merel. Naalas akitaan no ginayat kayo. Tagasawa kami nga rod iti inanan. Uwan, Tatang. Amok akontra kayo iti dayta. Iso na bayagan alinipat mi dayta ka ni Merel. Agyaman nga rod, anak ko. Rumor kami bit ka ni baby, nanang. Anya, papanan nyo. At alamapan ko gatangan ng J Plaza. Ikuyog ko ni baby. Tap na makarelax mat ni Merel. Ay, nasaanan. Di mon ikuyog ni Balong. Mabiit kami lang, nanang. Agsubli kami adagos. Mangarkilaak iti tricycle apagluganan mi. Saanan ko nakmat. Ala, yagmon ni baby. Di mo na ipartakan ti agpataray, manong. Sa anak mo't ngagdardaras. Di ka guburtik! At namasama talugan! Apay aklat, panang-panang mo kada kami, anak ko. Apay. Miller, di ka unay atlatingit. Tapno saan nga agsakit ti barukong mo. Nasakit di papanawon ti anak ko, Janet. Jay anak ko, kasta unay ti panagsangit na ijay silat na. Ala, ingkakitaan ni Merel.
Kasano kami ni ti anak ko. Tawan mo to ni Nathan, nanang. Nasapa na ulila ti anak ko. Anyat kayat mo asawan, Meryl. Uwan, nanang. Tatang. Aklo na kunti kinapudno. Ni Nathan ti ama ti anak ko. Anya, Inlimad mi ti amin kada kayo. Tamo mi akontra kayo iti relasyon mi. Idi pimanaw kami. May sa lugar tinapanan mi. Kat intuloy mi ti relasyon mi aging gana kabukal kami iti anak. Kat iso ni baby. Ipudno mi kumanti amin kada kayo ngabkas jay matan tinapasamak kan kuana. anya. Tiya po ko kaya. Umay ka man na po. Pakawanan na kami. No linapdan may ti relasyon nyo iti anak ko. Meryl. Maawatan da kayo, tatang. Iso adi kay madanagan. Saan kami ang nagimulay ti sakit tinakam kada kayo? Ang yaman ha. Tada to ya po ko. Kapangalaglag ipak iti di anak ko. Ang yaman ha. Lolo, kuna ni Mamik, karup-rupak kanon ni Daddy. Una, naitan na po. Karup-rupam launay. Iso asik ti little Nathan ita. Ay, gwapo ka di Daddy? Una, guwapo akas ken ka po. Agkakaingas kay nga rod. Di agpada kayo agwapo. Ay, nakpay gaya magdigos, Lolo. Sige apo. Ay, Diyos ko. Agyaman naktaim paay mo kada kami ti apo ko. Apakalaglagi pak iti di anak ko. Ket di mo ko mabaybayan. Tarabayam iti sa dino man apapanan na, apo. Biyag ti tao. Ha? Anya day ta nagdakkel abag abinaklayo, tatang? Malabaan anak ko. Tay awat ko ang malabaan day toy. Aglisi ka. Ha? Nagadumot ten? Marigatan kayo tatang? Mayat kid di ano ado. Tad ado ti tangdan ko. No ado mo ti awat ko ang malabaan anak ko. Tatang? Oh, mapan kayo ni pagadalan. Aldawin. Maladaw kayon. Wan, inuray da kayo lasim mangpet, tagpakada kamin. Ala, mapan kayo nga rodan, Rosie. Ayabam ni ading mon. Wan, tatang? Agyaman ak Diyos ko. Tado ti awat ko alabaak kita. Kastoy ko maakanayon. Tapno kanayon mo't adakkel ti tangdan kong aglaba. Hoy! Gardaw! Ha? Ne, da kayo mo't gayam, tatamaton. Nagado mo talablaba amon. Apay, trabaho ay at ilalaki ti kasta, gardo. Babae lang taglaba. Tata. Bakla kaya. Kanwan gayam. Anyangay, nakapanunot kan. Gatanga kon, tesular kan balay mo. Saan ko nga ilako, tata? Anya. Ay sos. Kasapulam ti kwarta, baro. Madamdama, agadalay ni ti college dagiti anak mo. Awan pag naidan min no ilakok ti solar kan balay mi, tata. Ay sos, agawid kayo di probinsya. Tag-business kayo ti baboy no iso. Nambagi di probinsya, tado ti libre jay. Sana kas dito'y syudad, amagatang amin. Basta jak ilako, tata. Patsik asaan na kami abaybay anti Diyos, tata. Basta agtulnog tayo kinkwana. Ipay na dagiti kasapulan tayo. Ha, dahi takot ti jak kayat ken ka. Takasabanak manin ako nak. Panawan ka man langay. Ngamnay, gardaw. Agpanunot ka lata.
Ilakom kay den ti balay ken solar mo. Tanangina pa ti daga ita. Ay sos, nulumakan to ti daga. Di monton malako ti solar mo. Uray padawat mo. Ti danton pagananaw. Tanagalas ti balay mo anay patakder di ta solar mo. Darasam ti magna ading, tapno matulungan tapay ni tatang nga aglaba. Malamutan manang. Hampay nga tangan alpas ni tatang nga naglaba. Ado jay labaan na ading. Saan pa'y siguro analpas dayjay? Naggagat nga aglaba ni tatang niya manang. Wen naimbaglakit din ta nagagat tinagbalin nga amata. Nasingpet pa'y. Ngum, maasyanak ka ni tatang. Nuwapay gamin ang natayan ni nanang. Ala, saan tan apanunutan ni nanang? Tapno saan tamanan nga agsangit, ading. Darasan takit diti magna. Tapno makaawit tan. Kat matulungan tapay ni tatang nga aglaba. Anet ko nanaya, lakay. Di nangarod kaya ti Jaski agar daw. Tulungan nakman ang mga iayo ken kuana bakay. Ay sos, numagatang tati solar ken balay na. Ay, nakachambata. Naitid na itinalaka, lakay. Ited na. Awan am muna dayay. Rupat kwarta dayay. Tanarigat ti panagbiag da. Pakita am lang iti sumagmamano a kwarta akit. Awatin na. Ang ko namit, adi na kayat nga ilako, lakay. Uwin nga raw. Agalalapay la ti panunot ti Jaskay. Ngam, may ayok tumot la dayay. Imposible ayak maalokoy dayay. Ay, no ilako na kadata dayjay solar na. Ay, agi patakder tayo tinegosyo tayo jay. Iso nga rod ako nak, atulungan nak ang mga ayok ken kuana. Sige lakay, napintas nga min ti lokasyon ti solar na. Taigi na mismo ti kalsada. Maya tapag bisnisan, lakay. Uwin nga raw. Dayta mo ti panpanunutek, bakay. Basit lang ay ayo. Patyag ang maalokoy kung tumot lang ni Gardaw ang mangilako iti solar ken balay na. Gardo, alaam da ito'y. Ha? Ala, intedyo mo tindag iti karga ti refyo, madam. Wen, tagawid kami nga ni Jay probinsya. Alaam mo ta na yung baglasidan niyo kadagiti anak mo. Ay na, agyaman ak ngarod madam. Awanan yaman na. Kanalaam tumutandag itay nakasako abad-badoy Jay sila da. Usaran niyo nga agama. Napintas pa'y dagi dya akawas. Ha? Ay, ala, agyaman ak unay madam. Adoy titangdan mo ang naglaba, nagluto ka nagplansa, Gardo. Ha? Ala, apay anagado, madam. Di ka nagdamag. Awatam latantan nagadumot ti patrabaho kan ka. Diyak mo't pampabayadan na Basta awatam mo. Tip mo kanyak dayta, Gardo. Agyaman ak unay, madam. Nakasingsingpit kayo unay. Tatang, agsardengak pa'y lang ag-eskwela. Tatulungan kayo ang makilabada. Saan anak ko? Agadal ka. Tay karigatan kayo apagadalin iti kabsat mo. Ngum, nangina ti mabayadan iti kolehiyo, tatang. Nilatan ading ko ti pagtuluyan nyo. Tapno matulungan kayo nga agtrabaho. Saan? Basta agtuloy ka anak ko. Ado ti remedyo. No kasapulan nga umutang tapno mapagadal kayo laeng nga agkabsat. Aramida. Banana kyo! Turon! Banana kyo! Banana kyaw! Gumatangak man! Ha? Ay, agyaman nak. Adagos buy na manok. Sapay ko mata maipaibos ko adagos tilakok. Tapno malabaak pa'y ti awat ko alabada. Amom, Gardo. Magustuak man ti panaglablabam. Iso asika kanayon ti ayabak. Nalinis ti lablabam. Talagang amin na may katamin amurang dagiti labada. Agyaman nak no magustuhan nyo ti trabaho, madam. At dapay katati mo babae nga aglaba, Gardo. Nairuamak ngamin iti kasta trabaho, madam. Tamanipod ubingak. Siya akong ti paralaba iti balay mi. Tasyakit nga rod ti inauna. Kinpasig kami alalaki nga agkakabsat.
Isumot lagayam Okay nga rod, agan anos ka gardo. Anusan da kami nga ilablabaan. Tanabuslon iti kawas dagiti kabalay ko. Sukat da sukat. Wen madam, awan problema iti dayta. Gardo, nakabayad dun dyan mo iti matrikula na. Saan pa'y, Nana Susana? Apay ka day? No kaya mo, pautangan kay ti pagbayad da. Di kagdanag ta, saan ko paporsyentuan. Ha? Kwa? Alaan, mabayin ka man na nakunak. Adtoy, dayta. Awata mo tapno, di ka nagutang iti sa balay. Saanin, Nana? Tayin inutok abayadan ti matrikula ti anak ko. Alaki din! Di ka kadagbabain. Kasla kasab sa bali. Agkakalugaran tayo, agkakaroba tayo. Agyaman na nga rod, Nana Susana. Sige, umay kan tumanan pautangan na, Gardaw. Amo ka mabayin ka mang ibagay ti kwarta. Isa siya kung tagdisnodo amang pautang kang ka. Manungay tinted mo, bakay? 30 mil, lakay. Wain, mayat. Inton sumarunaw. Idakdakkel mo, ti pautang mo. Wen, amo kong tararamidak. Nakaplano amin nun. Pautangak iti dakkalagatad. Daytay marigata namang bayad. Tapno mapilita namang ilako iti balay kan solar na. Agpada ta iti pampanunutain, bakay. Bareng magunod ta, ti kalkalikaguman ta. Kuyugan nak ije plaza anak ko. Inta mangupin iti bank account ko. Ha? Bank account? Apay, anda ka di urnong yu? Wano kwartayo? Kat pasigmat nga utang ti pagbibiyag tayo, saan ka di? Basta mangupin ta iti bank account ko, anak ko. Taka sa pulak, isuro na. Tamumit ajak amo ti aramidak no may papan iti kakasta abanag. Kuyugan nak, anak ko. O sige, tatang. Balot! Balot! Gardaw, balot man. Wen, tata maton. Umayan. Manuti alain nyo balot, tata. May salaang, tay sulat ka ba ilak akanay? Mapaya parparigatan pa ila ti bagim nga agkay kayaw. Kat adalang aroden ti kwarta. Pinautangan na kalang aroden di asawak ti gastusin nyo. Di ka nagtrabaho. Tadumit kwarta mo. Sana, tata. Masapol nga agtrabaho aklat ta. Ay na, saanin, Gardo? Agi na nakakit din. Kakaiso na nga dagpautang kin ka. Iso ano pautangan na kamanan ti asawa. Awatem lata. Aduuna yun ti utang ko kada kayo. Nana Susana. Ay na, mabayin ka man na ako na amok no kasano tirigat tiyag pa dali ti kulehiyo. Iso nga alam daytoy. Daytoy alam. Nana Susana. Alan, nawata mo. Konfirma mo daytoy Pasensya ka na nga masapol nga da pag pinirmaan ta pinautangan ka tapno awan to tiyag bali na parikot no bilang laang. Uray saan ko man, Nana. Sapay nagdakkel lagi ti papautang yo. Ay na, di ka kadyag babain. Kaya't da ka tulungan. Iso papautangan da ka. Anya ngay, medyo nabayag mabasitan ti utang mo kanyak. Umayak ag singiran na niya. Ha? Kinuyog kon ti asawa. Tapno adak ngagsaksi. No makabayad ka, wino saan. Kuha. Kasapulak nga minan ti kwarta. Iso asingirang kan. Nana Susana. Gamnawan kwarta mapagbayad mo. Ang damat to'y balay mo. Wen Gardaw, kasapula ka talagan. Iso pasensya ka na. Saan ko mangagsaksakit tinakam mo? No, puwersaan da kan ngagbayad. No awan kwarta, mabalin mo tato'y balay kan sular mo ti pagbayad mo. Kuha. Saan, Nana Susana? Jak ibayad to'y sular kun balay mi. Tawan pag naidan mi no ilako minda ito'y. Ket, anyat pagbayad yung arod ngay. Di kay agdanag, Nana Susana. Tabayadak ti utang ko. Nga awan surok kun kurang na. No kasta, imbang kuyo ti impautang da akwarta, tatang. Wen anak ko. Mamaysaan dak ti kunada. Ngam saan nakapaatiw kadakwada. Nuwais da. Nawawaisak pa'y anak ko.
Kablaawan da ka, Rosie, anak ko. Nakagraduar ka mutlangan. Agyaman nak tatang. Kat isagot ko kada kayo ti balikik. Agyaman nak unay iti ado nga anos kan sakripisyo yo. Ay na, nakaragrag sa kak, anak ko. Nakalpas ka mutlangan ti panagadal mo. Wan tatang. Saan ko amaragpat darapaap ko naawan kayo? Agyaman nak unay. Ikarik, apaman na makasapul iti trabahok. Saan kayon to napagtrabahuan? Katsak tumot ng timang tulong iti kabsat ko. Tapno makalpas mo't iti panagadal na. Lakay! Awanan di kwartak! Ha? Apay! Napukaw mo! Naragrag mo ano niya! Manutin napukaw mo! Kung nagtumot kin ka, kita ang tiwalit mo! Dosay kamot ngamin no daduma! Di kwarta nga yung bayad ni Gardaw. Inyinbis ko ngam na scam. Anya! Kung naknuimbang ka! Saan nga road? Takunada mo ta dumakkel ti kwartak na ipangkoy jay. Ngamin taray damutan. Ay nawa, nandi ka kay suna kwarta talakay. Anya! Naimbag kayo, pay Gardo. Pumintasin ti balayo. Imasinso kayo. Dagiti anak ko timang patpatariman iti balay mi. Nana Susana. Ay, naimbag ka pay. Profesyonalan dagiti duwang anak mo. Nakapapal ka. At dalataasin ni Apo Diyos, Nana Susana. Iso tinang tulong kada kami. Bambantayan ngamin ni Apo, dagiti natulnog nga anak na. No nasingpet, napakumbaba. Kano saan kang agsasaor iti pada matao. Kano tagtagibas itanda katipada matao. Agtalinaid kalataan na sayaat. Tani Apo Diyos timang tarabay kin ka. Naayat unay ti Diyos, Nana Susana. Tasaan da kami abinaybayan nga aga-ama. Wen nga road. Makitan ti panagasinso ti Biagyo. Nakasingsingpet kayo ngamin nga aga-ama. Ket alaag day tagundaway nga daw iti pamakawan barok. No adaman saan mo nagustuhan nga aramid mi iti asawa, pakawanan da kami. Si kalakuman ti makamo amang pumpuno iti nagkurkurangan miken ka. Wen Nana, agiin na yat. Kin agpipin na kawan tayo. Tapno maragsakan ti Apo kada tayo. Nana.